У ковалівці гралися і билися. Амбіційні команди з верхньої половини таблиці – «Колос» і «Полтава». Тож не дарма на полі літали іскри. Класно грав воротар «Колоса» Яшков. Зреагувати на цей рикошет після удару полтавця Парамонова зі штрафного було надзвичайно важко. А от ковалівці свій стандарт реалізували. Бондаренко скористався подачею зі штрафного. Це був вирішальний гол. 1-0 на користь «Колоса». Але герой, на жаль, матч не дограв. Ковтун зіграв надзвичайно небезпечно, влучив Бондаренку ногою в голову. І дивно, що отримав за цей брутальний вчинок лише жовту картку. У Бондаренка струс мозку. Іноді баталії у першій лізі аж надто безкомпромісні. Ну, футбол є футбол. Я розумію, але, знаєте, якби ми в першій лізі... Такі достатньо дивні рішення арбітрів. Ну, як вам, Олександр Олексійович? Ну, ви знаєте, в першій лізі це вже не перший случай, не другий і не десятий. К сожалению, там це намного острее все чувствується і намного чаще відбувається, к сожалению. І внимание уделяється намного менше по одной только причине. Нет, вот этого вот. Вот это вот намного будет эффективнее действовать, чем просто какие-то обращения Лавриненко. Конечно, да, нужно и первой лиги, потому что это все-таки резервы главные нашего основного футбольного хозяйства. И надо влиять. А вот именно телевидение, я считаю, что может сделать большое дело в этом. Премьер-лизе зробили? Да. Скільки от зараз людей прийшло з першої ліги в прем'єр-лігу в цьому чемпіонаті, Олександр Олексійович? Ну, ми бачимо, мабуть, може бути взяти прошлогодні, коли Олександрія війшла, і ми бачимо команду, де оказалась, значить, в наступному чемпіонаті. Кіровограду посложніше, але Кіровограда була серія з трьох ігор. Значить, да, з «Динамо» попали під каток, значить, і просто... Я просто маю на увазі, що, розумієте, наші команди все-таки не шукають резерв в першій лізі. Почему вы так думаете? Ну а кто? Вот в «Динамо»? Да нет, ну просматривается все, поверьте мне, все, что... Давайте, в «Карпаты» эти сами. Не, ну возьмите «Верес», да, или возьмите «Личоис». Там достаточно игроков, которые бы сегодня могли бы реально усилить, допустим, скажем так, средние команды премьер-лиги, средние команды. Но эти команды тоже укомплектованы сегодня, и я не вижу там смысла особого. Чего вы уважаете? Я бы сказал наоборот, здесь тенденция другая. Наоборот, с премьер-лиги футболисты идут играть. Премьер-лига – это резерв первой лиги. Первый, ну, тут же Личовец сейчас пополняется. Тут же, ну, все команды сейчас можно назвать, и Гелиус, и там еще. Ну, Верес, да, взял тоже. Да, Верес тоже взяли, да. То есть, как сейчас идет, я вижу другая. Но это, мне кажется, все-таки больше того, что сокращение произошло. Это справдите? Вот такие вот питания есть достаточно серьезные, про которые говорит и Александр. Вы с таким стыкались? Судейство. По судействам? Ну, конечно, конечно. Я, поверьте, в каждые 9 игр подряд красную карточку, когда Виталий Владимирович выходил с Волынью Луцкой премьер-лиги, когда мы были на втором месте, а он отставал от нас то ли на 15, то ли на 20 очков, и вышел с отрывом, там несколько, весь второй круг все игры выиграл. А мы в каждой игре получали красную карточку, моя команда. В каждой игре красная карточка, 9 игр подряд. И издевались судьи так, что просто... Не, ну це дуже сумно. Давайте ми зараз будемо вже тоді якось звертати увагу і на першу лігу, Олександр, тому що без цього, ну, взагалі ніяк. Ну, давайте з сумного все-таки на приємне.